Kulumka jutrano chung joto saimano chini hayungo o bemar sidra kaisa phaimani coronavirus ini abono tei kwbangma country rogo borok thui tongkha phiaba tabuk phano chini tiprao omhai positive mayakho o bemar thiye abon bagai chung joto hosakma tongnai ngani swkangno abon bagai chini kami amchayo je saimia tongnai lokurokno sanani bagai chini sinai lokurok jotona song sakma tharlainai tai baksa amchayo taku saimia ko je coronavirus na thiye serious nya ko abon bagai ngya sanino jotoni lokhuno kaprinan bagai je saimane rok aba sinai rok sakangke balen chanai tai chin je doctor samani je doctor suno je phurungmani yaksui clean khama tongnai tai jeng pal je meeting rok khlailai yawi pal borok kbango kothumlai yawi tonghai chana himarano jeng abon follow ma khlailai taibo jeng sanamo jeng kami amchai rok jeng nugo chini okra rokno biri rokno laikhingai khorasa kusuk kanga te khorsa yafare marok te daba nang laikhingai khorsa daba nangmai pare bin bohuk thepasang te khorsa nangmarok aboro nugo jeng aboro masanai omhaike ta ojara ta nang dihini tamga jeng clean khema tonglai tei khorsa chuban bising tei jeng chini lokorma jeng safe khlainai aba aware khlainai abon bagai jeng ojara bo jeng belek serious nawi jeng chini kami amsani chini lokorona jeng okokno ma pilainai nungbo pirti tei buibo pirtung tei nung khorsa sakate khorsa buino satung amai khlai jeng sawi chini lokorona hojak ma toninai tei jotono kaham gorong tongdi tei jotono o hamia bemar coronavirus hoite yago katina bagai jotono aware tongdi tai buino bo subadi tei nungbo hojak tongdi hambai।